25.000 hab. Leit, ich hab en zum Fressen gern. Danke, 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 ihr seid die Besten, der Wahnsinn. Juhu! Hey, Schauer, was treibst denn du da? Ja, ich fahr nach Cham zu der Natalie. Und da dazu brauchst du die Haustür? Ja, es hat geheißen, nicht weiter wie 15 Kilometer von der Haustür weg. Oh, schon ein wenig frische raus. Aber ma freut sich halt dann, wenn ma eikommt. Weil im Winter, es gibt nix Schöners wie a warme Stub und a kaltes Bier. Ah, also Prost. Ja, ja, schön Lauf. Alter, gestern hast du wieder einen sauberen Kummnis getan, gekommen bist. Da muss ich jetzt aber fressen, ah, Kühlschrank ausgeschaut wie Sau. Alter, nicht so laut. Ich hab gestern mit Sicherheit nix mehr gegessen. Aha, der Herr hat also nix gegessen, ich brauch da nur dei Mutter herzubringen. Dann kann ich dir sogar sagen, was du gegessen hast. Da schau her, Tomatenfisch. Ich mag mir's gar nicht vorstellen, was das alles ist. Streichwurscht, pfui Teufel. Hab ich verreck, hat's euch so weit gefreut. Bekanntmachung des bayerischen Zolls. Wir müssen die Grenzkontrollen zwischen Bayern und Tschechien wieder verstärken. Grund: Wir haben keine Zigaretten und Kaffee mehr. Der Hauptgrund besteht aber darin, dass der Schnaps sich auch schon dem Ende neigt. Ah, die scheiß Frühschichtwoche, ich sag das. Jeden Tag um 4 erscht. Da hätt ich Bäcker auch werden kennt. Dann kannt ich wenigstens meinen Ausschuss selber fressen. Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, die Stadtgemeinde möchte sich für den schlechten Räumdienst von Dienstag auf Mittwoch entschuldigen. Aber da wir zu dieser Jahreszeit mit keinem Schnee mehr rechneten, führten wir gestern die Einweihung unseres lang ersehnten Fahrzeuges für den Bauhof durch. Als kleine Entschädigung führen wir Ihnen heute unseren niegelnagelneuen einachsigen Dreiseitskipper vor. Ja, bitte, los! So, Norbert, du tust jetzt noch die Fenster streichen und dann kannst du auch Feierabend machen. Aber ich schau sowieso noch mal vorbei. Also bis später. Ah ja, Norbert, hab ich vergessen. Dunkelgrau will der Kunde haben. Nein, Michel, Norbert, immer gute Arbeit. Norbert, guter Mann. Und Norbert, bist du schon so weit? Um Gottes willen, bist du a Depp. Kann ma bei dir gar nix schaffen. Ja. Was, Norbert, nicht gut Arbeit? Du hast gesagt, Fenster streichen, nicht rahmen. Urbi et Orbi, heit sauf ich, bis ich zurbi. Ich brauch die Sibi Forster, ich brauch die Frau. Servus, es gehen alle im Pumuckl, gell? Und heit zeig ich euch den wahren Grund, warum der sichtbar worden is. Was ist da jetzt los? Ich bin sichtbar. So ein Teufelszeug.